Céileann. Agus cén fá ar tháinig go dtí Coláiste Chamuis? Thula mé tá na Moontree just go héintach agus sin é se. Na Moontóirí. Aon rud eile? Na Cáilíní. Ó, na Cáilíní freisin. Céir an duite? Hughie is an dom. Agus mu sin do céadú ar Coláiste Chamuis? Seo má carthú blian an Ó, de carthú blian, an cinar tíú? Is cinar tíime. Agus ar bhain tú tána bhas an Cúrsa? Tá sé go má am léna. Tá sé beidir an Cúrsa is fear am léna. An Cúrsa is fear, cén fá? Mar fuair sé Cáilíní mlína. Or bhór? Ní bhór. Is bhar mal an grá? Níl me. Búhil bocht. Cinar tí Grace. Okay. An fear is fear. Céir sandwich. Stefan O'Leon is anam domsa. Agus carhhaiste Stefan O'Leon. Is as blach lé domsa. Bailí dúil nó ball deadly a gléim is sure. Agus céhid blion táú an seo Coláiste Chamuis? Seo má cúga blion cuma néna chlát agus sémas an PC. So, an cinar tíú, yeah? Is cinnar tí mé. Agus ar bhain tú tána bhas an Cúrsa? Bhí sé cuiasach, yeah. You see, an rud frí Coláiste Chamuis is íontach a rud é teach an seo chuile blion. Ach, bíú domsa, mar tá mi sé, you know, is even an políocht. Okay, Cána fanam de Chewy. Okay, fine.